Diriwayatkan bahwasanya seorang laki-laki berkata bagi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya perempuanku jaga. Nyang jaga kan bangun, terbangun dari tidur, daripada tidurnya. Jaga, jaga, cuba tacek, ya. Jaga bak teungeut. Ipeugah lé sidroe ureuëng bak Ibnu Abbas, Ibnu Abbas adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beureda lé Allah daripada keduanya, Abbas dan ibnunya, Abdullah dan Abbas. Abbas sebagai apa Nabi, siapa yang sahabat? Ha. Peue cerita lé ureuëng nyan bak Ibnu Abbas? Peurumoh jih teukeujot bak teungeut, dan pada faradnya seumpama hamuan api, hamu api. Hamu api nyan meunyoe lam basa Arab su'alatul nar. Su'alah nyan nyala api, lidah apui. Jadi nyoe bahasa Jawa hamu terjemah. Nyoe bahasa tanyoe lidah. Dalam bahasa Arab jih su'alah, su'alah ke, su'alatun nar. Su'alah nyan meunyoe terjemah lam kamus bahasa Indonesia lidah api. Ka meulet-let apui bahasa tanyoe. Jadi teukeujot peurumoh gobnyan lam teungeut, uba kalon meulet-let apui bak farad geuh. Nyang bahasa tanyoe. Berkata ia, geuseuôt Ibnu Abbas, "Itulah wati syaitan." Ya. Nyan berarti peurumoh gata ka iwatak lé syaitan. Itulah wati syaitan. Wati jiwatak lé syaitan. Wati bahasa Jawa, wati, watak a, wati u. Jadi wati ke. Ini bahasa terhormat. Jimak wati. Dan apabila engkau hendak jimak akan dia, kata olehmu bismillah. Jadi mak bèk ka jimak, mak bèk jimak lé peurumoh gata lé syaitan, watèe tajimak droe tabaca bismillah. Nyang diwasiet lé Abdullah bin Abbas kepada salah sidroe ureuëng bak masa nyan. Riwayat daripada Ibnu Abbas ilom radhiyallahu anhuma, berkata ia, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata, "Bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim," niscaya memaling Allah daripadanya 70 pintu daripada bala. Memaling Allah daripadanya 70 pintu daripada bala dan dukacita dan kesusahan. Nyang kheun pintoe teumpat tamong. Nyang kheun pintoe teumpat tamong. Meunyoe hana apa, hana teuh pintoe, ha? Hanjeuet tatamong. Ha, meunyoe pintoe. Jadi geupeugah lé Ibnu Abbas, pernah geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe nyang baca "Bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim," nyoe ureuëng nyan geupeupaleng lé Allah daripada 70 pintoe daripada bala. Makna jih, jalan troh bala keu geutanyoe, jalan dukacita geutanyoe, jalan keususahan geutanyoe geualih lé Allah keu ureuëng nyang hana baca bismillah. Makna geupaléng geualihkan keudeh keu ureuëng nyang hana baca bismillah. Nyan jalan nyan ka meutuléh bak Lauh Mahfuz keu geutanyoe, tapi deungon tabaca lam tanyoe, nyoe meupaléng keu ureuëng laén. Nyang pat.